Kaya nin mahal na Diyos sa iyang banwaan. Sa pakikisumaro niya sa pagkapadi ni Kristo, siya nagigindalan kan grasya nin mahal na Diyos sa paagi kan mga sakramento na sa iyang sineselebrar. Anpadi iyo an minadara kan mga pamibi, pasasalamat asin pakimahera kan mga tao sa mahal na Diyos. Anpadi sarong hayag na simbolo kan Diyos sa kinaban, kandanay na pagkamuot sa iyang banwaan. Ini an ipinapahayag kan sa tong selebrasyon ngunyan. Kitagabos nakikisumaro sa pagpapasalamat sa regalo nin pagkapadi ni Reverendo Padre Gil Lolo Odiver Jr. asin kan sa iyang familia, asin ka ining bilog na parokya ni Nuestra Señora de la Asunción. Kita nagpapasalamat sa mahal na Diyos sa pagkamuot asin mga biyaya na daing sukol niyang iwinawara sa satuya. Matindog na po ang gabos asin awito niya to an awit sa pagpuon.
ngaran kan pagkamuot kan Dios, ibahan po nindo ako na magpasalamat sa biyaya na itinaos sa kuya kan mahal na Dios, ang biyaya ning pagkapadi asin siring man idulot niya to ang Santa Misang ini para sa kapayngaloang kang kalag kan mga kalag sa purgatorio. Punan niya to ang satong selebrasyon. Sangaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Isusunod po niya to ang pagbendasyon, asin pagwiri kan tubig. Ang tubig, simbolo nin paghugas kan satong mga kasalan, kan kita binunyagan, na naglilinig kan dikta kan satong pagkakasala. Sa pagwirig po kan agwa bendita, tabi po magpanguros. Mga tugang, ang tubig na ini gagamiton sa pagpagirumdum sa to kan satong bunyag. Hagadon ta sa mahal na Dios na ini bendisyonan asin tabangan kitang magindayupot sa espiritu na itinaon niya sa to. Kagurangnan Diyos na makapangyarihan, kaglalang nin buhay, kaglalang nin hawak asin kalag. Hinahagad niya mo sa imo na bendisyonan mo ining tubig sa paggamit niya mo kaini sa pagtubod, patawaraan sa mong mga kasalan, asin iligtas mo kami sa gabos na helang, asin sa kapangyarihan nin karatan. Kagurangnan, sa imong pagkahirak, taoy kami nin tubig na ginigikanan nin buhay, na danay na burabod nin kaligtasan. Ligtasanan sa mong kalag asin hawak sa anuman na pag-alaman, asin nakuha kami sa imong atubang sa kalinigan kan sa mong puso, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Diyos na makakamhan, hinahagad mi na bendisyonan mo ining asin, sa lambang pagwirik ang tubig na kaiba kaining asin, irayo mo sa mo ang kapangyarihan ning karatan, danay mo lugod kaming surugon, huli ka ni Espiritu Santo, iniinahagad mi, huli ki Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen.
Linigan lugod kita nin Dios na makapangyarihan kan sa tong makasalan, asin huli sa Eukaristiya na sutong sinisilibrar. Magin maninigo kita na magtukaw sa iyang lamesa, sa iyang langit nun nakahadean. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibi kita. Ama, ipinagkatiwala mo sa kuan sa imong pamilya, bakunin huli ta ko maninigo, kundi huli sa imong daing sagkod na pagkamuot. Tabangi ako na mautuban sa kong ministeryo bilang padi,
sa irarom kan sa imong pagmangno, at amanon ang banwaan na sa imong pinagkatiwala sa sako. Ini nahagad mi huli Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahadi kay bamo asinin Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Matukaw po. Mahihinanyog niya to sa enot na babasahon ang pag-apod nin kagurangnan ki Samuel bilang sarong propeta. Ini sarong dakulang pangapodan, tanganing maipaabot ang mensahe kan Diyos sa katawohan. Hinanyogon po niya to ang enot na babasahon, hale sa enot na libro ni Samuel. Kan panahon na ini, ang barubatang si Samuel naglilingkod sa kagurangnan sa pangatama ni Eli. Kaidtong mga aldaw, ang tataramonin kagurangnan bihirang ipaabot sa mga tao, asin bakong kanayon ang sa iyang pagpahiling. Sarong aldaw nangyari na si Eli, naharap na asin daina nakakahiling, nin marhay, naghihigda sa laog kan sa iyang pinagtuturugan. Ang lampara nin Diyos da ipa pinarong, asin si Samuel naghihigda sa santuaryo na namumugtakan kan kabanin Diyos. Ang kagurangnan nag-apod, Samuel, Samuel. Si Samuel nagsimbag, "Uya ako," dangan duminalagan ki Eli, asin nagsabi, "Uya ako, ta inapod mo ako." Si Eli nagsabi, "Dai ako nag-apod, bumalik ka sa pagturog." Kaya buminalik siya asin naghigda. Giraray inapod nin kagurangnan si Samuel. Tuminindog ini, nagduman ki Eli asin nagsabi, "Uya ako, ta inapod mo ako." Si Eli nagsimbag, "Aki ko, dai ako nag-apod sa imo. Bumalik ka asin magturog." Kan panahon na iyan, si Samuel dai pa nakamidbid sa kagurangnan. Asin ang tataramo nin kagurangnan, dai pa ipinahayag sa iya. Liwat nag-apod ang kagurangnan nin makatulo. Si Samuel tuminindog, nagduman ki Eli asin nagsabi, "Uya ako, inapod mo ako." Natalastas na ni Eli na ang kagurangnan, iyo ang nag-aapod. Kaya sinabihan si Samuel, "Bumalik ka sa pagturog. Asin kun apodon kagiraray, magsimbag ka. Magdaram ka kagurangnan, taan sa imong surugoon naghihimati." Si Samuel nagdakula, asinan kagurangnan yaon sa iya. Dai nagpabaya na ang sa iyang tataramon maging basang lamang. Kaya ang bilog na Israel, puon sa Dan, sagkod sa Beersheba, nakaaram na si Samuel, tunay na propeta din kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Si Hesu Kristo, Diyos, alagad nagpakumbaba, sa paagi kan pag-utob kan kabutan kan Ama. Kaya pinamuraway siya nin Ama. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasakon, hali sa surat ni San Pablo sa mga taga Filipos. Isipon nindo ang siring kang nasa isip ni Kristo. Diyos noon ang sa iyang kamugtakan, alagad da iniya ginamit ang sa iyang pagkapantay sa Diyos. Kundi nagpakadae sa sadiri, naging siring sa uripon, naging siring sa tao. Asin huli tasya arugan gabos na tao, lalo siyang nagpakumbaba. Inako niya ang kagadanan, dawa kagadanan duman sa krus. Kaya itinaas siya nin Diyos, asin tinauanin ngaran na pinakadakula sa gabos na ngaran. Kaya ang gabos sa langit, sa daga, asin sa irarom kan daga, magluhod sa ngaran ni Jesus, asin ipagrukyaw kan gabos na dila na si Jesucristo, iyo ang kagurangnan para sa kamurawayan nin Diyos Ama. Tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang kapos. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw duman sa baybayon kan danaw nin Genesaret. Si Jesus pinalibutan nin kadakol na mga tawo sa pagimati kan tataramo nin Dios. Nahiling niya ang duwang sakayan na harani sa pangpang. Ang mga parasira nakahaawas na asin naghugas kan mga hikot. Luminunad sa sakayan na sa diri ni Pedro asin nagbuot na irayo nin kadikit sa pangpang. Nagtukaw sa sakayan asin nagtukdo sa katawuan. Pagkatapos pagtaram, nagsabi ki Simon, "Pumalawod ka, asin itunton mo ang hikot sa pagdakop." Si Simon nagsimbag, "Maestro, kasubanggi nagdamlag, day kaming nadakop. Alagad sa tataramon mo, itutunton ko ang hikot." Siring ang ginibo, asin nakadakop nin kadakol na sira, malangani ta magigisi na ang hikot. Kaya pinaypay ang mga yaon duman sa sarong sakayan, tanganing tabangan sinda. Nagdurulok, asin napano ang duwang sakayan sagkod na haros malunod. Pagkailing kay ni, si Simon Pedro duminapa sa pamitisan ni Jesus, asin nagsabi, "Rumayo ka sako kagurangnan, tako sarong parakasala." Siya, asinan sa iyang makairiba, nagngaralas pagkahiling kandakul na sira na sa indang nadakop. Nagngaralas siring man si Santiago asin si Juan, mga aki ni Zebedeo, asin mga katabang ni Simon.
Si Jesus nagsabi kay Simon, "Dai ka matakot. Pun ngunyan mga tao an sa imong pagdadakupon. Idinuong ninda ang mga sakayan, binayaan gabos asin nagsunod kay Jesus." Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po. Father Tong, ang sa tuyang namumutan na koro-paro ko, sa mga tugang kumpadi na yaon po digdingon niya na hapon, lalong-lalo na sa bagong na ordinahan, si Father Mark, Father Jomar, and Father Hill. Reverend Sisters, sa gabos po mga tugang, Diyos barahay na hapon po sa Indo gabos. Sabi ko kay Father Tong, pigkukurab ako. Day ko aram kung tanong tako na pili ni Father Hill na magsermon ngunyan para sa iyang pasasalamat. Si Father Hill po na-assign, paka-ordain niya bilang diakono duman sa parokya Kanbalugo nin sa Rumbulan. Day ko aram kung ano ang nahiling niya sa kuya. Papagkanigo a Father Hill an sa kuyang diit na pagirumdum sa imo bilang sa imong matuang tugang na padi. Ngunyan mga tugang, ang langit asin ang daga naguugma sa pagtiripon ta kaining misa pasasalamat ni Father Hill. This is not only a celebration of Father Hill. This is our celebration. Selebrasyon ta ining bilang sarong komunidad. Kaya palakpakan niya to ang mahal na Diyos sa regalo nin sarong padi sa satuyang komunidad. Under the loving care and protection of Our Lady of the Assumption. Ang sarong huben na aki o lalaki na pinipili as nagiging padi, kapag nagiging padi, igwanin sarong importanteng biyaya na ipinapahiling digdi ang mahal na Diyos sa satuya. That vocation is not just the work of human effort, but a miracle of God's grace. Sarong paghiro, milagro, kan biyaya nin mahal na Diyos. Kaya bagay niyan sinasabi ning kagurangnan, "It was not you who chose me, but I who chose you." Father Hill did not just decide on his own to be a priest. Bago lang ining sa diri niyang kapritsyo. It was God who first called him, who sustained him, and God who brought him to this altar today. Sarong biyaya, sarong milagro, gikan sa tuyang mahal na Diyos. Asin aram niya to mga tugang, ang pag-journey ni Father Hill, sagud na abuton niya ining biyaya nin mahal na Diyos bilang sarong padi, daiman naging madali. There were moments when Father Hill thought twice about continuing his vocation. There were times of doubt, times of uncertainty, of asking, kagurangnan, para sa kuya talaga ining bokasyon, Lord, is this really for me? And yet, despite the struggles, he kept listening, he kept praying, he kept discerning. Iyon ang sarong nagaako nin biyaya gikan sa Diyos. Minsan bago maninigo, may mga kaluyahan, pinapagkanigo ning kagurangnan, tinatabangan na maging makusog, tangani na akuon ang dakulaon na biyaya na ini mga tugang.
And it is a reminder for all of us that vocation is not about being perfect. It is about being faithful. Lambang saro sa satuya may pangapudan. Inaapod kitang maging dayupot na magsimbag sa pangapudan nin mahal na Diyos. And now, standing before us, Father Hill is a living testimony that the call of God is stronger than our fears. That His grace is greater than our weaknesses. Daing makakadaog sa pagkamuot nin mahal na Diyos. Minsan maluya, pinapakusog. Minsan bako maninigo, pinapagkanigo kan biyaya nin mahal na Diyos. Father Hill, let me share 3 reflection for you as you begin your priestly life. First, be a man of Eucharist. Father Hill, ang sa imong pagkapadi, minapuon asin nakukuhaan sa rong kakusugan sa Eucharistia na sa imong pagsiselebraron uro aldaw. Digdi sa simbahan na ini, sa altar kan simbahan na ini, digdi ka nagdakula, digdi ka nakanuod kung paano magluhod, magserbi sa altar din mahal na Diyos. Digdi mo na po nan namamukdan an mamuot sa pagpamibi, sa pagselensyo, mamuot sa liturhiya. Asin ngunyan ika nagtitindog sa lugar man na ini na kung sain si Jesucristo itinatauan sa iyang sadiri, presente sa altar na ini. Ngunyan sa paagi kan sa imong mga kamot sa pagbindisyon kan tinapay asin arak. Iyo yan, Father Hill, ang sa imong pagsiselebraron o roal daw. And each time you raise the host and say, "This is my body," remember that you are not merely repeating a formula. You are allowing Jesus to speak and act through you. In your hands, the ordinary becomes extraordinary. Bread becomes body. Wine becomes blood. But remember too, that the Eucharist is not only what you celebrate, it is who you must become. Maging arog ki Kristo na sa tuyang kagurangnan. Let every Mass remind you that your priesthood is a daily self-offering. Kunya una ang kapagalan, nakakamati kaning kapagalan, kung dai ka nasasabutan kan mga parokyano, kung dai ka na-appreciate kan kadaklan, magbalik sa altar nin Diyos. For there you will find again the reason why you said yes. The Eucharist will be your strength. Ang Eucharistia iyon magiging pahingaluan mo kung ikan mapapagal sa imong ministeryo. Iyo man ayan ang sa imong madadalaganan, magbabago, magtatauning kusog sa imo. So never let familiarity or routine of life take away the awe of holding Christ in your hands and the humility of realizing that He also holds you in His. Yaon ka man sa mga kamot kan sa tuyang kaguranan. Dai mo malingawan ang pagpamibi. Iyo yan ang saro sa imong pinagsumpaan sa atubang kan sa tuyang obispo to pray every day, to pray the liturgy of the hour. Tayan ang sa tuyang kusog. Permi ko nagigirunduman ang sinabi ka ito sa samuya kan mga samuyang professor na ang tawo
na dai nagpapamibi, mahambugon. Tano ta mahambugon, nagre-rely bako sa kakusugan ng Diyos, kundi sa sadiri niyang kusog. Kaya ang pagpamibi, nagre-rely kita bako sa satuyang sadiring kusog, kundi sa kakusugan nin mahal na Diyos. Pandua, Father Hill, be a man of the word. Sa imong paglakaw bilang sarong padi, kadakol an maulang sa imo, tangani na paluyahon an sa imong buot, tangani na magduda ka sa imong paglakaw bilang sarong padi. Alagad girumdumon mo na ang tataramon nin mahal na Diyos iyuman an mapakusog sa imo. The word of God will spoke gently to your heart. Do not be afraid, for I am with you. The same word now becomes your mission. Ang tataramon magiging buhay kung sinasabuhay mo man ini sa urual daw mong pagkabuhay. Ang satuya na mga paglilingkudan ng mga tao, yaonan sa indang pagkagutom sa tataramon ni mahal na Diyos, not just for explanation, they are hungry for truth that speaks to their hearts. Ang tataramon na bako sana na minaluwas sa nguso, kundi tataramon gikan sa puso ta. Taan tataramon na ini bako kita ekstranghero, taan tataramon na ini sa tuyang sinasabuhay. Kaya ang pagurup-urup kan mga tataramon kan sa tuyang mahal na Diyos, iyuman iyan ang sa imong magiging giya nagibuhon sa urual daw mong pagkabuhay. Let the gospel shape your thinking, your choices, your relationship. Remember, a priest who no longer prays with a word soon runs out of words that heal. Mayo na ning kakayahan na magtauning kaumayan. So dwell in the scripture as a friend, not as a duty, kundi kaiba mo iyan urual daw ang tataramon ni mahal na Diyos. Let it read you before you read it. Then you will truly become, as the prophet says, a mouthpiece of God. Pantulo, Father Hill, be a man for others. Finally, Father Hill, priesthood is not about privilege. It is all about service. The late Pope Francis reminds us priests that every priest to smell like the sheep. And this means to be close to your people, to share their joys, to carry their burdens, and to walk their dusty roads. Daing pinipili, daing pinapalain, gabos, yaon, ang pag-ako sa sainda. Sa inman ikama-assign, o ngunyan sa imong first assignment bilang sarong padi, kadakol na mga tao ang madulog sa imo, daradara nindaan sa indang mga kagabatan, their wounds and worries in life, their hopes and heartbreaks, and they will not always remember your homily, but they will remember your presence. Ang presensya mo sa taho ninda, iyo ang magayunon na humiliya na sa indang dai malilingawan. Be a priest who listens before speaking. Be a priest who blesses before judging. A priest who embraces before explaining. Serve not only from the altar, but also from the streets, sa mga harong na pwede mong dumanon, sa mga naghihelang, sa mga nagtitios, sa mga nagmumundo,
sa mga hobenes na nakangaipon din pagiya sa mga pamilya, yaon mamatian an sa imong presensya bilang sarong padi, na mamatian ninda na ang Diyos baku harayo, kundi harani tayaon ka sa tahaw ninda. The true measure of priesthood is not how many people serve you, but how many people you serve with love. As in, kung napapagal ka because of the demands of the ministry, magabad, girumdumon mo, Father Hill, you are not alone. The same Lord who called you will walk with you. The same Mama Mary who watched over your vocation will also intercede for you, her son in the priesthood. Sa indogabos mga tugang, yaon kita digdi nakikisumaro ki Father Hill. Si Father Hill hali sa indong komunidad, inatang lalong-lalo na kan sa iyang pamilya, tangani na maging sa diri nin mahal na Diyos. Tabi man, pamibiyon nindo oro aldaw si Father Hill. An sa indong pamibi, iyuman an sa muyang kusog na mga padi. An sa indong pagluhod, iyuan kakusugan na itataon nindo ki Father Hill. Tangani na siya maging faithful sa iyang ministry bilang sarong bagong padi. That is why, my dear friends, this Thanksgiving is not His alone. It belongs to all of us. It is the harvest of many years of prayer, sacrifice, and love. Every mother who prayed the rosary for vocation, every catechist who taught him the faith, every parishioner who encouraged him with a simple, padagos na nafat, Brother Hill, nakikisumaro ngunyan sa kaugmahan na ini. And today we see that the church grows not because of extraordinary people, but because of ordinary hearts who keep saying yes to God in small ways. Kaya kamo gabos na yaon digdi, parte kamo kan pagtalubo, parte kamo kan bukasyon ni Father Hill. Kaya tarabangan niya to sa pagpamibi na si Father Hill maging marhay asin banal na padi. Father Hill, da imo paglingawan at sa imong pagkapadi, yaon sa biyaya asin grasya nin mahal na Diyos na maging arog ki Kristo na sa tuyang kaguranan. Let your whole life, Father Hill, be a living Eucharist, a continuous thanksgiving offering to God, be bread broken for others, wine poured out for the salvation of His people, and may Our Lady of the Assumption, our Mother, na yaon man sa iyang pag-iyo sa plano ni mahal na Diyos, teach you to say yes every day, even when the road is uncertain, for her fiat brought Christ into the world, and your own yes, Father Hill, brings Christ into every soul you will serve. Amen. Matindog po. Mamibi kita sa satuyang Ama na nagsugo ki Kristo bilang halangkaw na padi, asin nagtauning kaumawan asing kaligtasan sa gabos na tawo, an satong simbag,
kagurangnan pakabanalaan sa imong banwaan. Kagurangnan pakabanalaan sa imong banwaan. Para sa Santo Papa, si Leon, mga obispo, mga kapadean asin mga diakono, tanganing mapano sinda kan balaog nin Espiritu Santo sa pagbalangibog kan marahay na bareta, asin sa dedikasyon sa paglingkod sa banwaan nin Diyos, mamili kita. Para sa mga opisyales kan sa tuyang gobyerno, poon sa presidente sagkod sa lokal na banwaan, nalugod maging tunay sindang aarogan kan mga namamanwaan, sa pagibon in mga karahayan sa kagabsan, asin sa ikakauswag kan sa tuyang banwaan, mamili kita. Para sa mga magurang, lalong-lalo na kan sa tong bagong padi, na nagdulot kan sa indang atang sa mahal na Diyos, lugod magisindang inspirasyon kan sa indang mga aki, lalo na sa vokasyon in pagpadi, pagmadre, asin buhay pang relihiyoso, mamili kita. Tanganing ang mga jóvenes na igwanin vokasyon sa pagpadi, sa pagmadre asin buhay relihiyoso, tawan sindanin mahal na Diyos, nin regalo, tanganing magtalubo asin magbunga, sa pagsunod sa pangapoda nin kagurangnan, mamili kita. Para sa gabos na Kristiyano sa bilog na kinaban, lalong-lalo na ang mga biktima nin inhustisya, mga nasa kahorasaan, lugod padago sindang magsarig sa pagkamuot nin Diyos, asin tawan sinda kan grasya na sa indang kaipuhan, mamili kita. Kagurangnan pakabanalaan sa imong banwaan. Para sa mga tugang nyato na yauna sa ikaduwang buhay, lugod magkamit sinda kan panuga ni Kristo sa buhay na daing kasagporan, mamili kita. Kagurangnan pakabanalaan sa imong banwaan. Para sa satong bagong padi, si Reverendo Padre Gil Lola Odiver Jr., nangunya nagpapasalamat sa mahal na Diyos sa regalo nin pagkapadi, lugod magi siyang tunay na instrumento nin pagkamuot, pagkasinarabotan, asin pagkasararo nin katawohan, mamili kita. Kagurangnan pakabanalaan sa imong banwaan. Siring man po sa tuyang isabay sa satuyang mga pamibi ang kapayngalo ang kangkalag kan sa mong tugang na padi na si Father Joseph Garcia. Ama, daing sukol an sa imong pagkamuot, danguga an pamibi na hali sa puso kan lambang saro sa samuya, huli sa imong pagampon, hari pabayai an sa imong mga surugoon na sa imong pinili, tanganing ikapahayag ang pagkamuot mo sa kinaban. Ini hinahagad mi, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po.
Magpamibi ka mo mga tugang, tangani ansako, asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako ang manlugod ng kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog ng banal na simbahan. Mamibi kita, Ama, huli sa imong kapangyarihan na sinpagkamuot, pinapasunod mo kami sa gabos na mga pagbabagonin panahon, tabangi kami na gamiton sa tamang paagi, ang mga balaog na itinao mo sa muya, huli sa bagsikay ning sakripisyo, panuaan mga puso kan sa imong mga padi, asin banwaan kan sa imong pagkamuot, tanganing ang mga pastor, magkaigwanin dayupot na banwaan, asinan mga banwaan na magkaigwaning mamumuto na pastor, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo. Itaasan mga puso. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, sa bagsikan sa imong banal na Espiritu, linahidan mo an sa imong bugtong na aki, padi kantipan na bago, asin daing kasagkuran, na sa imong kadunungan asin pagkamuot, binuot mo na an pagkapadi magdanay sa imong simbahan. Ang dignidad ning pagkapadi itinao ni Kristo sa iyang banwaan. Siring sa tugang na namumuot, siya nagpili nin mga lalaki hali sa iyang banwaan, nganing maordinan asin mayrasan kan sa iyang banal na ministeryo. Sinda sa iyang pinagbutan, na sa ngaran niya giraray, idulot nindaan atang nin samuyang kaligtasan, mantang itinatao ninda sa imong banwaan, an sa indang kakanon sa Paskwa. Sinda sa iyang tinutugutan, naan sa imong banal na banwaan sa indang kamutan asin atamanon, pakakanon kan sa imong mga sakramento. Ama, an sa indang buhay, dulot ninda sa paglingkod sa imo, asin sa kaligtasan nin sa imong banwaan. Mantang sinda naghihinguang makaarog ki Kristo, asin makapag-umaw sa imo sa malaad na pagtubod, asin sa liputok na pagkamuot. Kaya kaiba kan mga angheles asin kang gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pakabanala ka ng buon kan sa imong espiritu,
tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkua siya ning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Asin tinaw sa iyang mga disipulos, naahan sabi, ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Tayuin yan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan naman kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinaw sa sayang mga disipulos, naahan sabi, ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuho nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubo, kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakakalakop sa bilog na hinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay liwat, si Hil Sr. Jocelyn Francis, Oscar Roberto Sr., Agapita Miguel Sr., Rosita, Socorro, Maria, Nenita, Antonio Gari, Fe, Aida Lorenzo, Felisa Hervasio, Danilo, Monseñor Lucio, Father Gerardo Joselino, Father Bernardino, Elvira, Ariel Tobias, Rafael, Pedro, Emilio, Enrique, Edgar, Lita, Tito Jr., Rosario, Benvenido Jr., asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako ang sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami,
tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Dios, ni San Jose an sa iyang mabinion na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, kaiba sin San Juan Maria Vianney, nakaibto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa akimong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasararo ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kang sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan, mantang kami naghahalat kan maogmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo.
Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iminawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkabrunyo, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauan kita kan tanda ng katuninungan. Peace be with you. Maluhod ko. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan makasalang kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagol sa sakuyang harong, alagad magtarang ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. At amanon manlugod kita kan hawak ni Kristo sakod sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Matindog po. Mamibi kita, Diyos na makakamhan, ang gabos na karahayan minagikan sa imo, sa paghiras sa misteryo kaini Eucharistia, tabangi akong gibunan tama, asin ihulit ang katotoohan, tanganing huli sa sakong pagkabuhay asin sa sakong pagtukdo, matabangan ko ang banwaan na magtalubo, sa pagmitbid kan sa imong pagkamuot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Isusunod po niya to ang pagbendisyon kan familia, kan bagong ordenahan na padi. Sa familia minapoon ang pangapodan sa pagpadi, sindaman ang kusog kan mga padi, sa mga oras na ang padi nagluluya. Inaapodan po ang mga magurang asin mga tugang, kan bagong padi na magpasiring sa inotan. Siring man po sa kuyang mga parientes, sa kuyang mga tito, tita, auntie, uncle, asin sa kuyang mga pinsan. Pati so gusto po man na makipinsan sa akin, di na po kamo sa mo'nan. Kagurangnan sa pagkamuot, kami sa imong nilalang asin sa imong pagkaherak, kami ilinigtas. Sa paagi kan sakramento nin matrimonyo, tinugdas mo ang pamilya, asin binuot mo na iyan maging simbolo kan pagkamuot ni Kristo. Sa iyang simbahan, iwaras mo ang sa imong biyaya sa pamilyang ini, natiripon ngunyan sa imong ngaran, tabangi sinda na maging burunyog sa imong pagkamuot, sa paagi kan maludok na pagpamibi. Lugod sinda magin bukas sa pangangaipo kaniba, asin magin saksi sa pagtubod, sa paagi kan sa indang tataramon asin gibo. Asin sa tabang kan pamibi ni Nuestra Señora de la Asuncion, bendisyonan kamo ni Diyos na makakamhan, asin ilikay kamo sa anuman na pag-alaman, sa ngarang kanama kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tawan tapo ning pag-unra asin sarong ekspresyon ning pasasalamat sa satuyang mahal na ina, ang satuyang langit no na ina na iyo si Birhen Maria. Matindog po. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Espes nostra salves, Mater clamamus, Jesús Vivere, Aude suspiramus,
ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum effici mereretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, daud cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Isusunod po niya to ang mensahe pasasalamat kan bagong padi kan sa tuyong parokya, si Reverendo Padre Gil Lolo Oliver Jr. Matukaw po. Diyos maray na hapon tabi sa indong amin, mga ipangod. Asinsiring man sa satuyang mga bisita na hali sa ibang lugar digdi sa tuyang probinsya, Diyos maray na hapon man po sa Indogabos. Kung nakakaagdidi sa pinakainot na greeting sa Indo, Ave Sala Eshma. Salamat sa Diyos. Iyo ang pinaka-primerong tataramon na sa kuyang itinaram kan ang bareta nin ordinasyon sa kuya na nadangog. Dakulaon ang pasalamat kan samuyang pamilya sa mga biyaya na itinaon niya sa samo. Ang regalong ini bako sana sa samong pamilya, kundi regalo man ini nin simbahan digdi sa tuyang banwa, digdi sa ginubatan. Sa kadaklan sa ginubatan, nata so sa kuyang bangka ang pinili nin Diyos na lunadan. Salamat sa Indogabos na yaon nagantabay sa sakuyang paglayag, asin padagos po nindo akong ipagpamibi. In a very special way, gusto ko po na magpasalamat sa punerarya Nuestra Señora de Salvacion. Digdi po ako nagtrabaho habang nagkaklase ng college, nag-uure extra po ako digdi. Asin bako sa na nag-uuro extra, kundi naghuhurop-hurop, nagpapamibi kan sa kong bukasyon. Kaya salamat tabi sa punerarya siringman sa mga kalag na inirulubong na mi, sa mga pigrulubong mi, pigpapamibi ko so sa indang mga kalag. Sa gilid lang ako kay to nagsisimba asin nangangadji, naghuhurop-hurop kung ako madagos, mapadi o dai. Buot kong pasalamatan na maray sa mga taon nagtabang sako sa akong pagklase sa seminaryo, asin sa mga nagsuporta sako, financial man o pamibi. Salamat tabi to the late Nenita Cerezo of holy memory, an sa iyang aki na si Sir Joel asin Malen Cerezo Ahoro. The late Dr. Antonio Gary Zamora asin sa iyang tugang na si Attorney Eileen, asin si Ate Joy Maravillas, si Father Lawrence Bringino, an sa kuyang pinsan na si Michelle Rubio, si Mrs. Wilma Orsabia and family, asin si Mrs. Agnes Yao, an sa iyang mga tugang na si Joe Henry Ramil Napa and family, si Mrs. Tina Bigornia Miranda, JMH Microfinance, si Mr. Paulo Honrades, asin an sa iyang mga pag-iriba, SCFI, si Miss Elsie, Association of St. John Marie Vianney, asin ang Morms Batch 76 and Morms Batch 2010. Salamat po sa Indogabos. Siring man po, gusto ko pong pasalamatan ang sa kuyang mga naging spiritual directors
along my journey sa kuyang seminary formation, si Father Ricky Bermas, si Father Francis Binaya, si Father Anthony Pabon, si Father Albert Sistina, si Father Frederick Naga, asin si Father Joe Apps, asin an sa muyang tugang, the late Reverend Father Joseph Garcia. Salamat man po sa muyang naging formator sa seminaryo, sa pamamayo kan mga rektor mi, si Father Dave Ramoso, si Father Monching Sigubiense, asin an sa muyang formation director sa theology formation sa Harungkan Marahay na pastor, si Father Ruben Birango III. An sa kong mga kura paroko kan ako seminarista, si Father Maui Murillo, Father Joy Barha, si Father Ding Panesa, asin si Father Tong Saison. Salamat man po sa mga parokya na naassignan ko sa ministry sa pagkadiakono, Our Lady of the Most Holy Rosary Parish, Balugo, Uwas, asin sa Saint Raphael the Archangel Parish, Magnito, asin digdi sa satong parokya. Salamat man sa kaibahan ko mga padi digdi sa tong parokya, kay Father Tong, Father Pando, Father Joaps, Father Doc, asin ang samuyang nakakaiba si Father Totit. Salamat sa pamilya ko, Mama asin Papa. Papapaibi ako. sa sakuyang mga tugang siring man sa mga parientes mi, lalo na lalo na kay Lola, siya po ang nagdadara sa digdi sa simbahan. Tigadara niya po ako digdi sa simbahan para magsimba. Yan. Salamat po, Mama Ding. Taga Uwas po yadi si Mama Ding, taga Sydney, Uwas, Australia. Taga Uwas Albay po, si Elijah Realista. Salamat po sa gabos na nagtabang sako. Day ko na po kamo masaro-saro, pero aram po nindo kung sirisay tabi kamo. Siring man po, gusto ko man po na pasalamatan ang mga nagsirbi sa selebrasyon niya to ngunyan na aldaw. Ang mga minor seminarians kan St. Gregory the Great Minor Seminary. Salamat sa indong mga sano. As in, please extend my pasasalamat sa indong formators kay Father Mer, as in kay Father Edsel, as in sa iba pang formators po nindo. Ang mga pre-deacon seminarians, so mga Incantadix ini, kasubago ang pigaparahurunan mi, manunungod sa Incantadja, kaya sabi ninda, hingohon mi ngayon na maging magayon ngayaan sa imong misa Incantadja, bako misa de gracia, ta misa Incantadja. Salamat tabi sa pamamayo ni Brother Junel, ni Brother Matt, asin ang kairiban ninda si Brother Ray, Roger, asin Pukaw, Leo, Leonardo. Sa mga lectors and commentator, sa Satuyang Mother Butler Guild, collectors, sa Satuyang Commission on Youth, sa choir niya to ngunyan, sa pamamayo ni Ate Balot, asin salamat po Kuya Tepen Patanaw. Sa mga tugang ko na padi na nagkonsilibrar ngunyan, salamat tabi fathers sa suporta lalo na sa mga taga-ginubatan. Salamat tabi sa indo. Pasalamat man tabi sa satuyang preacher ang nagtauning magayonon na inspirasyon sa satuya, asin nagtauning magayon na mensahe kay Reverend Father Rafael Don Sambahon. Na-assign po ako sa iya sa Balugo, kaya naghahapot siya kung nataada at siya supig. Pili ko na mag-sermon, sarok man sana ang rason. Sabi ko, kana ko na ordinahan na diakono, kung si Isay ang inot na ma-assignan kong kura o administrator, iyo iyan ang kukuhon ko. Sabi ko nga ni, siging harapot sa kuya, puon pa kasubanggi,
Sabi ko, si Cardinal Tagli kaya bako man available, nagchat sa ko. Kaya itinuro na sana si Father Don Sambahon. As in, inindua kong kaiba na naordinahan si Father Mark Joseph Calvelo na taga Lidong, Pulangi, as in si Father Jomar Banyas na taga Pantaw, Libon. Padagos tabi nindo kami na ipamibi sa samuyang pagpuon sa ministeryo bilang padi. As in, buot man po na magpasalamat sa indong mga pamilya, sa pamilya ni Father Jomar, as in sa pamilya ni Father Mark. Salamat tabi sa indo. Sa totoo lang po talaga, minsan naghuhuron-huron kami, bako may man talaga ini pinangarap na gayo, alagad, Diyos na ang nangarap para sa mo na magpadi kami, as in, para man po ini sa simbahan, kung taano ta naging uwa kami, despite kan sa mong makaluyahan, asin bakong maninigo. Bago ko po malingwan, gusto ko po na magpasalamat sa nag-cover kan sa tuyang live stream ang DCGB. Salamat po sa indo gabos. Asin sa tuya gabos, Diyos ang magbalos sa tuya, asin marhay na aga ay hapon tabi sa indo gabos. Matindog po. Bago ko po malingwan, nagpasalamat na pero so sa tuyang paghiras-hirasan, di ko po na hiras. Gusto ko po na itaram na an mga padi, mga seminarista, duman po kamo sa digdi sa Badjola Hall sa second floor kaining sa tuyang parokya. Asin siring man po sa kuyang mga bisita, duman po kita sa St. Benedict's Academy. May mga ushers po na ma-guide po sa Indoduman. Asin salamat man po sa mga sisters. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iduko an mga payo sa paghagad kan bendisyon. Bendisyonan kamo kan Diyos nin gabos na karangahan, asin iwaras sa Indo ang katuninungan sa gabos na aldaw kan sa indong pagkabuhay. Amen. Ilikay niya kamo sa gabos na kaurasaan, asin pasarigon an sa indong puso sa iyang pagkamuot. Amen. Bendisyonan man lugod kamo nin Diyos na makakamhan, anama an aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagpahadokan kamo at kan bagong ordinahan na padi, sarong halulang tradisyon kan sa tuyang simbahan. Bako sana sa pagmidid asin pagtaong galang sa bagong padi, kundi man sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod, na an padi biyaya ni mahal na Diyos sa iyang banwaan. Asin sa gawing ini, kita nakikisumaro man sa grasyang itinatao sa bagong padi. Asinta sa mga siring na okasyon, ninaako ning indulhensya ang mga tao. Sa paghadop niya to sa kamot ng bagong ordinahan na padi, kita malinya nin duwasa na. Bago ang pagpahadok, ma-picture taking, enot ang mga padi kaiba si Father Hill, asin masunod ang sa iyang pamilya, dangan ang pagpahadok ang kamot.
Di